Avant le diviseur de tension, diviseur de tension, est une loi commune pour déterminer la tension dans un circuit qui est un montage en série, qui est un générateur de tension E, où beaucoup d'éléments comme des éléments passifs, on l'utilise pour déterminer leur tension. Donc c'est cette résistance nommée R1 et celle R2 راح نستعملوا هذا لو ديفيزيف دو تونسيون قاسم التوتر باش نجيبو U2 et U1. دونك واش يقول لا لوا تاعنا في لينونسي تاعو، يقول لك في x ou bien ux c'est la même chose égale à E tension totale sur RT. R total c'est la somme des résistances dans ce cas-là, car les résistances sont montées en série, fois la résistance X. Pour cet exemple, on a U1 égale à E sur R1 plus R2 fois R2. fois R2. لو كان يكون عندنا لي فالور نوميريك R1 R2 IE نقدروا نحسبوا aussi la valeur numérique de U1. منين جا هذا لا لوا؟ جا من واحد لابليكاسيون راك نشوفوها. عندنا هذه لابليكاسيون نوميريك كيفاش جاو هذه لي فالور دو V1 V2 et V3 جاو من العلاقه اللي نعرفوها U égale à RI. لو كان يولي عندنا اي توتال تاع هذا السيركوي اللي راه على التسلسل اي توتال، نقدروا نجيبوا اي V1 V2 V3 اي تونسيون كاين عندنا في لو سيركوي. دونك كيفاش نحسبوا اي هذا؟ اي فاسيلمون سي اي sur pardon I égale U sur R. R total تاع هذه le circuit هو la somme des résistances car sont en montage en série. R1 plus R2 plus R3 والفوق عندنا E. دونك عندنا لي فالور نوميريك تاعنا E égale à 20 R1 plus R2 plus R3 هما 100, 60 plus 30 c'est 90, plus 10 c'est 100. Donc I égale à 0,2 ampères. 0,2 ampères. Donc لو كان نحبوا نحسبوا V1 c'est quoi V1 V1 c'est facilement quoi facilement I total تاعنا fois valeur de la résistance R1. Dans ce cas-là c'est 0,2 fois 60 égale à 12 volts. Égale à 12 volts. La même chose pour les autres tensions.
V2 et V3, quand on les calcule, on les trouve ces volts pour V2 et 2 volts pour V3. 12 volts, pardon. 2 volts. هذه كيفاش لو كان نديرو ذكاء une analogie مع la loi اللي شفناها قبيل تاع diviseur de tension Vx égale à Rx sur Rt, c'est la somme des résistances qui sont retrouvées dans ou bien le montage, Rx fois E. هذا رانا طبقناه بلا ما حاسين. هذه هي سي كوا اي في لابليكاسيون نيميريك تاعنا سي او سور ار تي ولا لا سور ار تي، ويبقى لنا لو تيرم ار اكس هاو موجود هنايا بوغ ان دونك هذا هو هذه النوتراسيون تاع هذه لا لوا اللي راح نستعملوها ياسر في لو تيورام دو تيفنا، راح نشوفوه ثاني في ان فيديو وحده. دونك هذه هي فيديو جايه راح نحكي على لو ديفيزور دو كونون كي يعود عندنا ان سيركوي كيمون ان مونتاج اون باراليل، يكون عندنا ديفيزور دو كورون ماشي ديفيزور دو طونسيون. طونسيون sont les mêmes mais le courant sont différents.